Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Ruáingga baf báiyain? Acá gorí de onará beggún bála asó. Kessú maincé bídiyo iín hotá iín fúnile onoráttu añcani aibó. Endilla maincóre juab diya nozaní. Toóu keén goittám? Hámaka diya forer. Dahái de onnán foroz boni giyé goi, zibá goi. Tóile onorár muúntu aññí eggúa onorá dekór. Fíni gúilla loi házuri, fíni gúilla. Añára eçe al-tal, al-tal soilé uá. Fíni gúilla só hodún. Cúm bacá diyére engiri, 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 engiri aiyére. Tuáñra ezzet héndilla. Sokinabi toré hoiddé. 3 din uwacá, Jatulata mui 3 din uwacá bana tui Sokinabir cuñçi yián dekí, Solimmar beçi, Kutufalamar. Óra Solimma, tottú córom no lage, begairot insán tui. Tor uggúa fíni gúillan nan uggúa, ettán ekkán cuñçi loiyaré ya. Beçi uggúa burú óigiyoi goi fatol, añárar héçe gai guru hodún naga óile, híinore baçi di féle. Héndilla baçi di féle de héndilla gai guru uggúare tui, tui zindigi goijjós de gai guru uggúa, social media mara lama diyos de, ó begairotor fua begairot. Toré tor baf maiye hondilla gorí zonom diyé, tui hondilla maincór fua. Tóile aññí toré fas goríbolla, tor detail zana dibolla Solimmar aññí aiccí de. Tor fura detail aññí beggún zani. Tor beçir nam Sokinabi, tor nam Solimma. Tui Kutufalangor mara tákos. Tóile hontú dui ek bela anik gorí tui kéla cikkíli. Híin loiyaré aññí kélar kala kúille bili hoi. Fuain hodún aní, zer fua laga diti. Buijjós né? Te híin zer fua íbar acá loiyaré toré maincé 100, 200, 100, héngiri héngiri toré tura tura thiañ dito. Ar zer fua ehóno tor no. Endilla foijjonto asé de tor beçi loi tui. Tui tor zí híbar uore nozor dháillot de, tor zíyore loi tui kuna goillot de. Aññí lamba hotá no hoiyóm, guná añár héçe aibó. Te héndilla mara tor beçi loiyaré tui foijjonto hoijja badiyaré, tui tor beçire bicí mara dara goijjós de asé. Ar tor asfas, tor muúntu, tor ficóttu, tor agagura, tor dhákor manúic zedún asé, uggúa manúic tor loiyaré gom asé buliyaré, sai tui bana tor fokké tui asós de, tor muúntu, dhákottu, ficóttu, bana fassangor Solimma gom manúic héen hoiyaré tui zasós mare social media mare sai aní faros né? Solimma ziyóre ARSA-re fuainde dóri loigiyé de yían sóiyi héen hoi fassó maincóre issue banai. Tui asós de híyan mare modorosa asé to, mosítor moloi asé to, mosítor háfes asé to, tará beggúnottú fua foittó to, ó, ite uggúa gom manúic. Tóile itar zíba fálanaye dóri loigiyé de, tui héndilla fassó manúic tor fokké matai aní faribí né, tui honódin no faribí. Aññí zani. Ar zibá hétmazi asé, ite toré tura mura sáat de tor fúañti. Kiyólla héen hoódde óile, tui óilde uggúa siyasir tabbe, siyasir dhula. Tui honó kessú óile mottor tor beçi fuaindóre sabunor faní, mane, sabunor fena, sabunor faní hábai, biska bái bili hoiyaré, tui hítare bozos, ítare bozos, ítare bozos, tui bout zonor gór goli kessúr fuaindór matá façi diyos, kessúr beçi fuaindór matá façi diyos gór goli, rati biyale tui héndilla goijjós de tui bicí asé. Endilla asé de beçi fuain beggúne wáin goríyaré, toré mari félai lagile, señsai lagile, tui duñr diyos de endilla asé. Tóile híyan mare maincóre sokún goríyaré cúndor gorí gúnzate no dos de, tabbegiri goros de, híba óiye de, tui Solimma, tui yó dór Barmar margó tabbe hísabe accíli de. Tui honó kéluwar no. Sai, tui kéluwar, hondilla kéluwar. Tor uggúa aññí bana 15 bosóijja fua diyum, bana 15 bosóijja fua keémottú. Tui tar loiyaré bana 1 minit, tui tíabi né bana 1 minit. Tui ói social media mare tui Ruáingga koume kessú no zane bana tui zanos héen tháijjot néki? Tui eçé gúca maros de, lati maros de, tor híndilla mara hí. Buijjós né? Tor marattú, tor gúcattú, añára beggúne zani tottú kála hoddúr asé de yían. Tui engori gúca maros diya, tui tor gúca uddúa uzu no, zibáttu kála asé híte gúca maribó de híba, híba fúñcor dóil, gúca híba ar dilla. Lekin tui marodde hín moiyumor dekká, tui no zanos. Lekin tui tor zér fua wala bizines goittá saáli de. Tor bizinesor fet zetót mar mori giyé goi. Tor beçiré hán, zibá niki fíni goillá asé, Sókina bire tui niyala di, fólana dosana, Abul Kasimoré etek gorobor, uitaré etek gorobor, itaré etek gorobor, giya ki, tor zi tonzimor fuainde logiyé buli hoiyaré tui ziyán niki bonnam tor beçiré gúca mari cuñri fáçe di ziyán gorá faiyós. Tui beçiré gúca mari cuñri fáçe dóde thaimot tor muúntu manúic asé endilla suk deikká. Buijjós né? Tui fua óbadde hín, bidiyó goródde hín. Tor góror mar uggúa bidiyó gorí aró zana dibolla baáttu uggúa manúic uddá loi zai no farós tui. Tui hondilla uggúa fañsa nasan zagói tui saágoi. Tor beçiré, tor zíyoré dóri loi giyói de, oinno uggúa baáror manúic aái, tor górgan saibólla, tor hálot saibólla, uggúa baáror maincé bidiyó gorí aró foijjonto sessún baár kúle zana dibolla, héndilla uggúa foijjonto manúic tolla buli nái. Kiyólla? Tui óilde uggúa gunágar, tui óilde uggúa dhoóñr tabbe hétolla. Buijjós né Solim bái? Hétolla toré aññí hoóidde, tui ziín goijjós, ziín gorór, iín beggún tui behador goródde. Muúntu zaiyaré toré tui dukka zaibói de cúnak. Tui de hálekor etek goijjós. Añár zíba loi giyé de, tui saái kála tákiyos, tottú gairot ná niki, tottú eén ná niki, eén ná niki, héen hoilé de, tui fáça gái híbar uore uçí óiccós, tui Sókina bire hoóidde. Sókina bire hoóidde. Sókina bi, tui, tor zí loi giyé de hálekore bisar dór, háleke de hono, tui de hono, háleke de hono, tor zí híba zonom diyé de no, to híba de Solim meye zonom diyé de na, híba kutta Solim meye zonom diyé de na, háleke zonom diyé de no. Háleke zonom nodilé tor zíba óibar tot, tui uggúa fáça gái, fattára gái, tor gaar uore Solimma uththílle thaimot, buijjós né? Solimma uththílle thaimot more, tui hálekor hoóli né, ite de more bicí zulum gorér, mui de bordac gorí no farómor. Mottú zase mor der fua ibá ógiyoi diya. Hálikka tui saái kála roiyós, tottú gairot nái né, mor ekká súrai loi bacá na. Mui de fattára óigiyum bói, mor bútore kessú nái. Héen hoiyaré kála bisar no dos. Tor der fua ibá óil de hála. Ói baade rakí no faros bar ar zone loi giyé bar. Hálikkar bisar dór, utara bisar dór, itara etek gorór, utara etek gorór. Há? Tabbe geri, hoto goribi Solimma, e Solimma, uçá fañsa. E fañsa Solimma. Basi no faribi, buijjós né? Galoré cúño dis tor beçiré, gai híyan social media niyala no dis. Cuñçi híyan dekíle añárattú bát hát bolla, billa tella bát hát mone no. Fañsa cuñçi híyan dekíle. Buijjós né? Stop goris. Cúddo fañsa hoçiyar beça tui begairotor fua begairot. Tui uggúa insánor fua no, uçá doiyus uçá tui beçi niyala diyos de uçá tui kiyólla no aiyós.